Kita lagi puasa, nih lagi puasa. Lalu ditangkap kawan, dijarat kawan tangan kita di tiang listrik, batis kita dijarat, disumpali kawan wadai ka muntung. Kita ni rahat puasa, taguk, taguk jar kawan, kada ditaguk hibak muntung, ditaguk batal puasa. Nah, dimapa ngini? Taguk ai, kada ja batal. Iyalah, tapaksa pang. Tapi kira-kira adalah kasus kaya itu? Kadada pang. Mun minta jarat pang guru istilah, nah batal. Eh, kakawanan jarat pang aku, kena sumpali wadai ka muntungku, bungul ngarannya ngintu. Tapaksa. Nah, sama bibinian diperkosa, bedosa lah inya? Inya nang diperkosa tuh. Nah, kada, jar guru kita kada. Kanapa? Inya dipaksa, tangkap urang, digawi urang, naudzubillahi min dzalik. Inya kada badusa. Nang manggawi badusa, inya nang digawi, inya kada tahu urusan. Nah, nang badusa itu nang maungkayakan. Baya malihat lalakian manyasah, nah, jamu ikam handak, nah, hajar mambukaakan. Nih, nang badusa. Hungang banar. Isra Mi'raj itu terjadi, disebutkan seperti di dalam kitab Nurul Zalam. Karena Isra Mi'raj itu terjadinya fi lailatil itsnain. Kejadian Isra Mi'raj itu malam Senin. As-sabi'ata wal isyrina min syahri Rajab. 27 bulan Rajab. Qoblal hijrati bisanatin alal masyhur, sebelum Nabi pindah ke kota Madinah 1 tahun. Ini menurut pendapat yang paling masyhur. Paling masyhur kaya itu pendapatnya. Kenapa disebut pendapat paling masyhur? Karena tentunya ada perbedaan pendapat dalam penanggalan Isra Mi'raj itu. Seperti ada yang menyebut Isra Mi'raj itu tidak terjadi di bulan Rajab, tapi tanggalnya sama, 27 Rabiul Awal. Ada yang menyebut 27 Ramadan, ada yang menyebut 27 Syawal. Nah, tapi yang masyhur, nang alal masyhurnya, pendapat yang paling terkenal itu 27 Rajab, dan ini yu'mal bih, diamalkan di mana-mana. Umur Nabi pun bervariasi. Ada yang menyebut 51, ada yang menyebut 52, tapi ada yang menyebut dengan detail 51 tahun 9 bulan. Itu umur Nabi waktu Isra Mi'raj. Tahun Isra Mi'raj pun berbeda-beda. Ada yang menyebut qoblal hijrah bisanatin, sebelum Nabi pindah ke kota Madinah 1 tahun. Tapi pendapat Qadhi Iyad itu, kata beliau, Isra Mi'raj terjadi 5 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Nah, di sini kontroversi dalam peristiwa sejarah itu pasti ada biasanya. Cuman yang wajib kita yakini, yang wajib kita letakkan di dalam hati, yang termasuk kewajiban hati kita mengimaninya, kita meyakini Isra Mi'raj itu memang sudah terjadi kepada Nabi Muhammad. Masalah tanggalnya pabila-pabila, ada perbedaan pendapat, itu kada masalah. Yang penting intinya kita percaya dengan Isra Mi'raj. Nah, itu. Jadi jar Imam Nawawi, yajibu 'alal mukallafi an ya'taqida annallaha ta'ala akrama nabiyahu bil Isra'i wal Mi'raji. Wajib atas orang mukallaf meyakini bahwa Allah memuliakan Nabi Muhammad dengan diberikan Isra wal Mi'raj kepada beliau. Itu kewajiban kita. Jadi bila ada orang betakun, apa hukumnya tidak percaya dengan Isra Mi'raj? Jawabannya cuma sebuting, kafir. Bila sudah Islam kada percaya, murtad, wajib bersyahadat bahasa. Nah, karena ini merupakan kewajiban hati kita. Itu sudah rancak ulun bulik-buliki. Kurangi pang anunya, efeknya kurangi. Ihunya kurangi. Nah, lalu di dalam perjalanan Isra Mi'raj itu, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam banyak diperlihatkan oleh Allah berbagai macam pelajaran. Banyak yang ditemukan oleh Nabi Muhammad di malam Isra Mi'raj tersebut. Nah, malam hari ini kita baca sedikit apa yang ditemukan oleh Nabi. قال المصنف رحمه الله إلى أن قال: ووجد ريحا طيبة. Pada malam Isra Mi'raj tersebut, Nabi mendapati ada bau yang sangat harum. فقال, maka Nabi berucap, "يا جبريل, wahai Jibril, ما هذه الرائحة, bau apakah ini?" فقال, maka Jibril menjawab, "هذه رائحة ماشطة بنت فرعون وأولادها." Ujar Jibril menjawab, "Ini adalah bau harumnya Masyitoh anak." Masyitoh itu lain ngaran. Masyitoh itu profesi, gawian bahasa kita. Masyitoh itu artinya tukang sisir, atau bahasa kita tukang surui. Masyitoh binti Fir'aun, tukang surui anak Fir'aun. Jadi ini bau harumnya keluarga Masyitoh. بينما هي تمشط بنت فرعون, manakala si Masyitoh ini tadi menyisir rambutnya anak Fir'aun, إذ, tiba-tiba, سقط المشط, tagugur surui. فقالت, maka tapalatik. Ngerti lah tapalatik? Muntung tapalatik. Hai, ini gigiran. Iya, gigiran namanya. Nang pangajutan, muntung tapalatik, refleks. Nyambat. Nah, orang refleks itu tergantung isi hati bibinian ai. Apa nang di hati pian itu tuh nang keluar di muntung. Nah, makanya bila pian dangar muntung bibinian tuh pina malanji, berarti di hatinya tuh lanji. Ada kada bibinian tapalatik bisa sambat macam-macam, "Ih, ampun abahnya ganal," jar. Nah, berarti dalam hati itu toh. Berarti bayangkan ampun laki haja gawian di dalam hati itu. Inya kada bisa kada aja guru, apa nang di hati mangaluar di muntung. Takajut inya misalnya. Nah, napa nang kaluar? Karena kajuti. Ayo, mun orang hatinya berzikir, Allah, ya, langsung refleks kayak itu. Karena hatinya Allah. Orang nang maingat Nabi Muhammad dalam hatinya, ya, Allahumma shalli ala Muhammad, ya takajut kayak itu inya. Ada Masyitoh, pas surui tagugur, tapalatik. Apa nang dibaca Masyitoh? Bismillah, ya Masyitoh. تعس فرعون, calaka Fir'aun. Dengan nama Allah, calaka Fir'aun. Tapalatik. Kada basinghaja kada, cuma tapalatik, berarti dalam hati Masyitoh itu ada kecintaan yang kuat dengan Allah, ada kebencian dengan Fir'aun nang mangaku jadi Tuhan. Pas tapalatik di muntung, karena itu haja nang di hati sidin. Maka berkatalah anak bibiniannya Fir'aun. Baucap nih anaknya Fir'aun, "أولك رب غير أبي?" Ujar anak Fir'aun. "Oh Masyitoh, ada leh Tuhan lain pada abahku?" Modelnya tuh kaytu. "Ada leh Tuhan lain pada abahku?" Apa jawaban Masyitoh? فقالت نعم. Ih, jar Masyitoh, ada Tuhan lain pada abahmu. فقالت, قالت, maka si anak Fir'aun tadi baucap, "أفأخبر بذلك أبي?" Kuhabarkan loko nih ka abahku. Padahkan ha situ ka abahmu. Dasar abahmu lain Tuhan, jar Masyitoh. فأخبرته, maka anak Fir'aun tadi pun mahabarkan lawan Fir'aun. فدعاها, maka si Fir'aun memanggil kepada Masyitoh. Dipanggillah Masyitoh, disidang Masyitoh. فقال, maka Fir'aun berkata, "أولك رب غيري?" Ada leh Masyitoh Tuhan lain pada aku? Jar Fir'aun, kapipidian muha, ngaku jadi Tuhan. Ada leh Masyitoh Tuhan lain pada aku? قالت نعم, ya, jar Masyitoh. ربي وربك الله, jar Masyitoh. Tuhanku dan Tuhanmu Fir'aun ai sama aja pada Allah. Kaya itu sidin menjawabi. Tegas. Kadada takutan. Kadada gentar sedikit pun karena keimanan Masyitoh itu sangat kuat. Coba lih jaka kita kira-kira ah. Sako hadapan Fir'aun bisa baubah-ubah pandir. Masyitoh kuat. Ada kah jar Fir'aun Tuhan lain pada aku? Kau lain Tuhan. Tuhanmu lawan Tuhanku sama haja. Allah Tuhan kita. Nah, lalu disebutkan wa kana lil mar'ati ibnani wa zaujun. Si Masyitoh ini ada baisi anak dua ikung, ibnan, lalakian dua ikung, wa zaujun, saikung laki. Nyata ai lah, binian tu saikung ja bisi laki. Kada boleh bini banyak balaki. Mun sawat binian banyak balaki, laki nang ada masih aktif balaki pulang. Nah, jadi hantu tu. Makanya binian ni jangan menuntut, jangan menuntut keadilan. Mun lalaki jar boleh babini banyak, berarti binian boleh jua balaki banyak. Itu kata-kata yang salah. Kenapa Anda ngomong tidak berpikir sih? Mestinya berpikir dulu dong. Kanapa Allah Ta'ala kada mambariakan bibinian balaki labih pada saikung? Karena mudaratnya kembali kepada bibini. Busiah lah batianan. Siapa nang ampun banih malatik ngintu? Ayo, mun lakinya banyak, Bapak. Si Palui mananam, si Garbus mananam, si Tulamak mananam, si Tuhalus mananam. Ampat bibini ni bisi laki si Aluh Dangkak nih. Ayo, mun Palui, Tulamak, Garbus, Tuhalus. Baampat lakinya, biniannya saikung, Aluh Dangkak. Pas batianan si Aluh Dangkak, anak siapa nang di dalam parut Aluh Dangkak tu? Anak Palui lah, belum tantu tia banihnya Tulamak nang malatik. Anaknya Tulamak lah, belum tantu tia anaknya Garbus. Anaknya Garbus lah, belum tantu tia anaknya Tuhalus ha. Lalu dimapa? Kada jelas akhirnya mun kaya kaitu. Nah, makanya bibinian kada boleh balaki labih pada saikung. Dangari talinga. Jangan menuntut keadilan. Nah, lain kisahnya sudah cerai, kada papa, habis masa iddah, kawin ha pulang. Bersatu kita teguh, habis cerai kawin lah lagi. Atau mati laki, habis masa iddah, kawin ha. Kaya itu, siapa manangar pian handak kawin? Nya jodohnya masih ada, kawin. Jar urang tuha bahari, ada jodoh takawin, habis jodoh sarak. Apa pang susahnya? Kaya itu pang hidup. Nah, lain lalakian, bibinian ai. Lalakian dibulihakan haja babini banyak. Bulih, jatahnya sampai ampat. Itu pun bagi nang kawa. Nang kada, jangan mangancang. Kada barataan orang lo kawa babini banyak itu. Hanya orang-orang yang profesional yang bisa melaksanakannya. Orang-orang yang artinya mampu, mampu zahir, mampu batin. Nah, kakaya kita ni kada mampu. Kada mampu nang kakaya kita ni. Cubaakan pian handak babini banyak. Tarabangan piring lawan cangkir di rumah. Karena bini pertama ni jagau, ya lah. Modelnya tanya tu kakaya itu. Jadi Masyitoh ini bisi anak dua ikung lalakian, saikung bisi laki. Fa arsala ilaihim, maka si Fir'aun ini mengirimlah utusan kepada mereka. Farawadal mar'ata wa zaujaha an yarji'a an dinihima. Maka si utusan itu tadi marayu-rayu lawan lakinya Masyitoh dan Masyitohnya. Supaya apa? An yarji'a an dinihima. Supaya keduanya ini bisa babulik memeluk agama yang direstui oleh Fir'aun. Mana kehendak Fir'aun? Itu kehendak Fir'aun. Faqala, fa'abaya, maka keduanya benar. Keduanya ini kada handak. Nya laki kada handak menyembah Fir'aun, Masyitohnya pun kada handak menyembah Fir'aun. Faqala, maka Fir'aun baucap, "Inni qatilukuma." Amun buhanmu kada mau baiman lawan aku, mamadahkan aku Tuhan, jar Fir'aun, kubunuh buhanmu badudua. Diancam oleh Fir'aun, kubunuh buhanmu badudua. Faqalat, maka Masyitah baucap, ihsanan minka ilaina. Wahai Fir'aun, ulun berharap masih ada kebaikan dari pian. Masih ada kebaikan dari pian kepada kami. Apa kebaikan pian yang kami harap? Jar Masyitah. In qataltana, mun pian membunuh kami, Fir'aun ai, an taj'alana fi baitin wahid, jadikanlah kami satu lokasi haja, satu tempat haja. Fatadfanana fihi jami'an, kuburkan kami di satu tempat. Artinya, jar Masyitah kaya ini, ulun berharap sebelum pian membunuh kami, pian ada berbuat baik kepada kami. Apa perbuatan baik pian yang kami minta supaya bila kami dibunuh sakaluargaan, kuburakan kami di satu tempat? Artinya ibarat luang misalnya ditabuk, balahat-lahat ai di dalam. Kuburkan kami satu tempat. Jadikan kami satu wadah haja, jangan dipisahkan. Sakaluargaan jangan dipisah. Qala, jar Fir'aun menjawab, dzaka laki bima laki alaina minal haq. Bahasa kita modelnya kaya ini, ayuha, mun itu ha permintaan ikam, karena ikam ni selaku petugas istana, ada hak ikam masih. Ayuha, kukabulkan. Sebelum aku membunuh buhan ikam, kukabulkan kahandak ikam. Kaina bila ikam kumatii, kujadikan di satu tempat haja eksekusinya. Fa amara bi baqaratin min nuhasin. Maka Fir'aun menyuruh menyediakan, apa ngarannya, kawah, kawah yang terbuat daripada tembaga. Disediakan kawah, fa uhmiyat, dipanaskan kawah itu tadi. Sudah panas, manggalagak, banyunya sudah manggalagak, panas di situ. Summa amara biha litulqa fiha hiya wa auladuha. Kemudian Fir'aun pun memerintahkan agar Masyitah dan sakaluargaan itu dilempar. Faulqu wahidan wahidan, maka mereka melemparkan satu persatu. Habis ditimbai ka dalam kawah nang manggalagak, nya laki ditimbai, dibunuh oleh tentara Fir'aun. Anaknya nang taganal tadi dibunuh oleh tentara Fir'aun. Hatta balagu asghara radi'in fihim, sampailah kepada giliran mereka akan manimbai anak Masyitah nang masih halus, nang masih disusuan. Faqala, dengan izin Allah, si anak Masyitah nang manyusu tadi, nang belum bisa bapandir, belum bisa napa-napa, tiba-tiba bapandir, "Ya ummah, wahai mama, qa'i wala tataqa'asi fa innaki 'alal haq." Mama, jar si kakanak tadi, tajun, Ma ai. Jangan takutan, pian di jalan yang benar. Faulqiyat hiya wa auladuha, maka dilemparkan Masyitah beserta dengan anaknya. Nah, ini riwayat satu keluarga yang bisa mempertahankan keimanan sampai akhir hayat. Barakat sidin kawa mempertahankan keimanan sampai akhir hayat, malam Isra Mi'raj, bau harumnya tercium jelas di hidung Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Nabi batakun, "Bau siapa ini?" Ini bau keluarganya Masyitah binti Fir'aun. Masyitah tukang sisir, tukang surui anaknya Fir'aun. Harum dicium oleh Nabi. Kemuliaan itu didapat lantaran bisa mempertahankan keimanan. Lantaran bisa mempertahankan keimanan. Coba pian bayangkan, Fir'aun itu memerintah sadis loh pian. Bila kada taat, bunuhnya. Sadis. Fir'aun sampai mengaku dirinya hebat, kemudian mengaku dirinya jadi Tuhan. Siapa yang menentang, pasti dibunuh oleh Fir'aun. Tapi sebuting kalahnya Fir'aun nih. Ngaku jadi Tuhan kada bisa bekunyung. Itu kalahnya. Iyalah, Fir'aun mati lamas kada? Mati lamas, bari maras Tuhan mati lamas. Han, kaya itu Fir'aun. Padahal jar lah dalam tafsir disebut napa? Fir'aun itu pintar. Fir'aun itu tahu risikonya berat bila menyasah Nabi Musa. Nabi Musa membawa Bani Israel menyeberang di di laut, membebaskan Bani Israel daripada jajahan Firaun, dibawa manyubarang. Firaun tu manyasah, manyasah ai, tapi badiam di pinggir laut. Kada handak Firaun manyasah, karena Firaun sudah melihat Bani Israel di tengah laut. Jar Firaun, mun aku manyasah, berisiko ngini, mati aku bisa. Busiah banyu tasampuk, mati aku. Firaun tu sudah bapikir, tapi kuda nang ditunggang Firaun itu malihat Jibril manunggang kuda bini di tengah laut. Jibril manunggang kuda bini nang bungas banar, sedangkan kudanya Firaun kuda laki nang gila handak babini. Ngarannya malihat kuda bini di tangah laut, Firaun kada kawa napa-napa, kudanya baamuk bukah ka tangah laut. Firaun tu kada handak sebenarnya ka tangah laut, cuma kudanya bukah. Firaun kada kawa merem, taumpatlah ka tangah laut. Baya sampai di tangahan, banyu tasampuk. Napa ada kacawai-kacawai lagi nah. Amantu, amantu, aku baiman, aku baiman, jar Firaun. Sayup. Sudah nyawa di tenggurukan, hanyar handak batubat lah. Ha, kada mau nang kaya itu. Makanya jar Nabi, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir," jar Nabi. Allah Ta'ala tu pasti nerima tobat seorang hamba selama roh belum sampai ka puhun gulu. Mun sudah ka puhun gulu, tubat kaya apa ja kada ditarima. Coba ja ka Firaun tu batubat di karing, tarima Tuhan ai. Batubat hudah handak mati hanyar batubat, kada ditarima lagi. Lalu Firaun mati lamas akhirnya. Nah, jakanya inya Islam mati syahid to. Cuma ngaran ngaku Tuhan, mati sakit ai. Lamas awak. Nah, itu Firaun tu ngaku jadi Tuhan, tapi bakunyung kada bisa, bari maras. Bari maras lagi hai Firaun. Nah, di sini kita belajar bagaimana keluarga Masyitoh itu mempertahankan keimanan. Berat lebihan. Orang-orang bahari itu mempertahankan keimanan, risikonya sampai nyawa nang jadi taruhan. Lihati zaman Nabi kita Muhammad. Itu awal-awal para sahabat masuk Islam, as-sabiqunal awwalun. Orang-orang nang 40 ikung tadahulu masuk Islam, itu ketika Islam masih belum diproklamirkan, Islam belum diperkenalkan, orang belum tahu tentang agama Islam, pengikutnya belum banyak, itu nang wani maumpati Nabi Muhammad pasti ditindas habis-habisan. Pian ingatlah lawan kaluarga Yasir. Yasir sekeluarga dibantai oleh majikannya. Yasir masuk Islam, bininya Yasir ngarannya Sumayyah masuk Islam, anaknya bangaran Ammar bin Yasir masuk Islam, tapi sembunyi-sembunyi. Pas katahuan bos pada masuk Islam. "Yasir, bujur kah ikam masuk Islam?" Yasir ni dengan tegas mengatakan, "Ya, aku maumpati Muhammad." Apa dah langsung disiksa, langsung diadab. "Yasir, babulik kada ikam ka agama nenek moyang ikam bahari?" "Kada," jar Yasir, "aku umpat Muhammad." "Kuat. Ikam bila tatap umpat Muhammad, kami siksa ikam." "Silahkan," jar Yasir, "aku kada takutan. Lebih baik aku mati syahid mempertahankan agama ketimbang aku mati hakun babulik kepada agama bahari. Aku hakun mati syahid." Akhirnya napa? Yasir ditindas habis-habisan, disiksa habis-habisan, batisnya Yasir ditalii batis kiwa ka kuda sabuting, batis kanan ka kuda sabutingnya. Kudanya dua buting, diarahkan kuda dua buting tu berlainan arah. Bayangkan pian. Batis kita ni dua, nah tabirengkeng. Nah, saikung bukah ka kiwa kudanya, saikung bukah ka kanan. Bayangkan apa nang terjadi? Rabit awaknya Yasir. Sadis kada? Itu di zaman kafir Quraisy. Yasirnya sudah mati syahid, bininya pulang kana ancam. "Hei Sumayyah, ikam sudahlah malihat laki ikam tu dibunuh nang kaya itu? Maukah ikam babulik ka agama nenek moyang?" "Kada," jar Sumayyah. "Aku hakun mati syahid ketimbang murtad." "Oh, ikam wani manentang." Oh, dihajar Sumayyah habis-habisan. Bibinian lah ini, Sumayyah ni bibinian. Peng, dihajar, dung, dihajar. Paampihannya napa? Sudah Sumayyah teler kada badaya, diambilkan tombak, kamaluannya Sumayyah ditumbak. Ditombak di kamaluan. Bayangkan ibu-ibu, Kamaluan tuh ditumbak pakai benda lancip. Kalau pakai benda tumpul kan nyaman. Kan layau. Ada bila tegang banar, Bang. Pakai benda lancip, deng, ditombak. Wafat Sumayyah. Mati syahid. Sehingga dicatat sepanjang sejarah Islam, wanita pertama yang mati syahid Sumayyah, bininya Yasir, mamanya Ammar bin Yasir. Lalu Ammar pulang kada giliran. Ammar, jar buhannya, tu abahmu sudah mati, umumu sudah mati, kau pang handak napa? Ammar ni pina lamah. Melihat abah mati, mama mati, jar Ammar, mun aku mangancang jua, pacang sadis pada abah uma sako. Akhirnya Ammar mengatakan apa? Ya, jar Ammar, aku siap maumpati buhan ikam. Tapi di muntung, di hati kada. Di muntung haja tapaksa, supaya artinya kada dibunuh buhannya. Di hati kada, dalam hati, ya Allah, ulun tetap maumpati ajaran Rasul Engkau Muhammad. Di muntung haja tapaksa maumpati orang kafir. Ammar pun bebas. Maka Ammar bergegas datang kepada Nabi Muhammad. Ya Rasul, apakah ulun hari ini murtad atau tidak? Kaya apa, jar Nabi, kasusnya? Abah ulun dibantai, mama ulun dibantai, ulun tapaksa, Rasulullah, maumpati bubuhannya, di muntung tapi di hati kadada. Apa jawaban Nabi? Ikam, Mar ai, kada murtad. Ikam tetap agama Islam, ikam tetap beriman karena ikam maucap itu keterpaksaan. Nah, inya tapaksa tu kadada bacaannya dalam agama kita leh. Dimaklum bila tapaksa. Kita lagi puasa, nih lagi puasa. Lalu ditangkap kawan, dijarat kawan, tangan kita di tihang listrik, batis kita dijarat, disumpali kawan wadai ka muntung. Kita ni rahat puasa. Taguk, taguk, jar kawan. Kada ditaguk hibak muntung. Ditaguk batal puasa. Nah, dimapa ngini? Taguk ai, kada ja batal. Iyalah, tapaksa pang. Tapi kira-kira adalah kasus kaya itu? Kadada pang. Mun minta jarat pang guru istilah, nah, batal. Eh, kakawanan, jarat pang ako. Kena sumpali wadai ka muntung ko. Bungul ngaran ngintu. Tapaksa. Nah, sama bibinian diperkosa, bedosa lah inya? Inya nang diperkosa tuh. Nah, kada, jar guru kita kada. Kanapa? Inya dipaksa. Tangkap urang, digawi urang, naudzubillahi min dzalik. Inya kada bedosa. Nang manggawi bedosa, inya nang digawi, inya kada tahu urusan. Nah, nang bedosa itu nang maungkayakan. Baya melihat lalakian manyasah, nah, jamu ikam handak, nah, hajar mambukaakan. Nih, itu nang badusa. Hungang banar. Di mana sifat malu bibinian lah, maka mambukaakan nang kaya itu. Makanya bibinian tuh sifat malunya, nah, iyanya. Biar muha bungas, mun kada tahu disupan. Kada kawa diambil napa-napa. Makanya lalakiannya mencari bibinian tuh nang panyupan, nang memiliki sifat malu, yang berani cuek dengan lelaki lain, bukan welcome dengan lelaki lain. Bila bibinian tuh terlalu welcome dengan lelaki lain, itu kada patut dijadiakan pasangan. Karena terlalu welcome dengan lalakian. Lawan lalakian terlalu ramah. Harusnya jadi bibinian itu berani cuek dengan lelaki lain. Dalam artian cuek ini kada sombong, cuma cuek hanya sekadar nang ala kadarnya. Apa parlu pian, Bu? Ulun parlu nukar ini. Cukup, kada usah bertele-tele pandir. Ini kada pandir macam-macam lah. Sudah artinya, kaya apa habar pian? Alhamdulillah pang, habar ulun ni baik, cuma ada sedikit masalah lah. Nah, ini mulai ada layau nih. Ini membuka pintu namanya. Kaya itulah. Jadi cari bibinian itu yang tidak welcome dengan laki-laki. Tidak mudah welcome. Kaya itu nah, berani inya mempertahankan, aku sudah bisi pasangan. Titik. Nah, kaya itu bibinian itu sifat malunya, masya Allah. Biar artinya bungas, mun kalakuan kada sampuraka, kada patut jua. Nah, itu. Nah, jadi zaman bahari itu susah mempertahankan keimanan tuh, uyuhnya minta ampun. Sama di zaman datu nini kita. Zaman datu nini kita mempertahankan keimanan di zaman Belanda itu uyuh lebih. Kenapa? Sebahagian cerita nini kita, karena ulun bisi kai Petran. Nini ulun menyambung jandanya dulu, karena kai ulun Petran dapat gaji dari pemerintah. Karena ikut berjuang. Berjuang melawan Belanda, melawan Jepang. Jadi arwah nini itu bakisah, mempertahankan iman di zaman Belanda tuh susah karena Belanda ini bisa memaksa, bisa dipaksanya. Ayo ikam umpati agama kami. Mun kada, harta ikam kuambil habis-habis. Anak ikam kuculik, kuambil, kuulah jadi bahan raramian aja. Kadang-kadang tapaksa kaya itu, akhirnya maumpati agamanya Belanda. Itu zaman Belanda loh, pian. Sadis buhan Belanda. Nah, makanya kita sambil-sambil mengingatakan zaman datu nini kita bahari, uyuhnya lah orang bahari itu mempertahankan keimanan. Jadi bila asa kaganangan nang kaya itu tuh, handak melihat kayapa orang bahari mempertahankan harga diri dan keimanan, manontonlah film Jaka Suara. Rhoma Irama nih. Rhoma Irama lawan Camelia Malik itu bintangnya. Dalam Jaka Suara, Jaka Suara tuh kan anu musuhnya Belanda bahari. Belanda tuh nya kapacahan kapal kisahnya. Lalu mendarat di Indonesia. Sakalinya mendarat menjajah urang, bungul banar. Datang-datang tanah urang dilalar. Kan Belanda ta, sampai wahini kalakuan Belanda tuh banyak aja nang bisa malalar tanah urang. Belanda kalakuan nang kaya itu. Sama Israel gitu aja. Palestina tuh bahari luas dilalar oleh Israel. Ini bila ada di kampung nang katuju malalar tanah urang, Israel. Sama. Kalakuannya sama. Tanah urang ugar baalih tarus saban tahun. Batajak dah baturang ugarnya, ulin baturang basamin rakainya. Kan Israel lalu ngintu. Belanda, Belanda nih maambili ampun kita di Indonesia. Sampai-sampai Belanda tuh menindas. Bahkan jar arwah nini bahari, nang paling ngalih mempertahankan keimanan itu nang digoda oleh Belanda, dibawainya bekerja sama. Nah, sehingga nang mana kada kuat iman, banyak antara warga Indonesia ini nang menjadi jongosnya Belanda, susuruhan Belanda. Jadi napa bahasanya ta? Anjingnya Belanda. Penjilat kepada bangsa sendiri. Nyalah, pengkhianat bangsa. Banyak itu bahari. Kalau di film Jaka Suara tuh pengkhianat bangsanya ya Sarkawi ngarannya. Minta maaf lah ngaran sama lah. Sarkawi. Sarkawi ini asistennya Simon. Simon ini kan orang Belanda. Nang sisingutnya warna kuning-kuning nih. Jadi Sarkawi asistennya. Nah, Sarkawi kada gagampangan, ma bakuda Sarkawi. Memeras masyarakat. Ketika masyarakat diperas, diambil secara paksa, masyarakat tuh mempertahankan keadaan. Ada nang ditembak, "Serahkan hartamu." "Tidak," jar. "Kami lebih baik mati ketimbang menyerahkan dengan Belanda." Doi, ditimbaknya. Sadis. Dikumpulakan sakampungan, ditimbaki. Haji Abdullah tidak tega melihat itu. Haji Abdullah ini abahnya Rhoma Irama. Akhirnya Haji Abdullah melawan karena Haji Abdullah ini guru silat. Melawanlah Haji Abdullah. Tok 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 tok, bakalahi melawan. Singkat cerita Belanda kalah. Simon bulik, Sarkawi bulik. Kalah, kada kawa melawan kekuatan Haji Abdullah. Tapi Belanda kada habis akal, ambilinya pasukan. Balas dendam karena Haji Abdullah menghalangi pekerjaan mereka. Disaranglah rumah Haji Abdullah. Disarang Haji Abdullahnya, dikeroyok sampai Haji Abdullah terakhir hayatnya apa? Kawa manimpas tangan Simon, tangan Simon pagat, Haji Abdullah kana timbak. Mati Haji Abdullah. Rhoma Iramanya di padang tagah, rahatan malalahakan kambing. Lagi halus masih. Nang malihat Haji Abdullah mati cuma umanya Rhoma Irama lawan Camelia Malik. Camelia Malik tu anak urang, tapi Haji Abdullah maharagu. Pas hari itu tu ngaran Haji Abdullahnya mati, diangkut oleh Balanda Camelia Maliknya. Tapi kan lagi halus nih, abahnya memberi kalung bedua. Camelia Malik diberi kalung bulan, Rhoma Irama diberi kalung bintang, bulan dan bintang. Nah, itu. Lalu tapisah, Camelia Malik di wadah Belanda, Rhoma Irama baguru ka guru silat. Sampai ganal, sampai bujang, sampai dewasa, hanyar tatamu. Tatamunya Rhoma Irama wan Camelia Malik tu gara-gara Camelia Malik bakuda. Kudanya kenapa merem? Babukah tarus. Rhoma Irama malihat, sasah sidin. Dinaiki Rhoma Irama, duh, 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 babalik kaya itu. Salto. Wah, salto aja apa babalik ka muka tuh apa ngarannya tuh? Nah, basumbalit lah intinya. Duh, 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 Rhoma Irama kaya itu. Dapat Rhoma Irama manyalamatakan, sakali maitihi bibinian di siapa? Rhoma Irama taitihi kangkalungnya, bulan sakalinya. Biniannya maitihi kangkalung Rhoma Irama, bintang sakalinya. Iingat Jaka Suara. Iingat lawan si, siapa ngarannya Camelia Malik tuh ya? Siapa leh? Fatmah. Eh, Fatmah kah ngarannya siapa? Pokoknya itulah kurang lebih ngarannya. Akhirnya tatamu. Nah, pas tatamu tuh kaluar am lagunya, pertemuan yang kuimpikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan hayalan. Nah, kaluar lagunya, banyanyian am urang. Itu film Rhoma Irama tuh. Pas inya batamuan, sudah balas dendam Rhoma Irama wan Belanda. Balas dendam, mati, Simon tuh mati di tangan Rhoma Irama. Nah, imbahnya mati, Rhoma Irama kana timbak rupanya di batis. Bukah ka hutan, kada dapat buhannya carii. Supaya Rhoma Irama mau babulik kaluar, Camelia Malik disuruh memanggil. Nah, itu kisahnya. Lalu Rhoma Irama tuh tatangkap, masuk penjara, bari makani buhannya kada, bajarat tangan di penjara. Untung Camelia Malik maatari susu wan madu. Tu gin kada kawa jua manginum bahimat, sambil manjilat-jilat saikit kaya itu ai, pacah pang kana timbai. Untung Rhoma Irama diberi kekuatan oleh Ilahi Rabbi, sidin membaca Ya Qawiyyu Ya Matin, membaca Ya Jabbar, maka dinding samin pun hancur dapat kekuatan Rhoma Irama. Sampai Rhoma Irama kawa mengalahkan Belanda, sampai Belanda tuh habis semuanya. Nah, itu film Jaka Suara. Bungulan ceramah kaya itu. Banyak ai nang sarik, napa gerang ja bacaramah ngisahkan Rhoma Irama, tasarah ku ai. Anu, daripada inya ilmunya ada haja tadi tuh, lalayawannya banar ya. Tapi Rhoma Irama tuh kada apa-apa ya, bagus ya, ampun sidin banyak haja pelajaran nang kawa diambil, lagu-lagu sidin masya Allah banyak nasihat lah. Lagu-lagu sidin baik, sidin maingatakan kaya apa kita jangan berdebat, jangan bermusuh, apalagi parak pamilu nih nah. Beda pilihan boleh, bacakut jangan. Silahkan pian handak milih Anies kah, Prabowo kah, Ganjar, tasarah pian. Tasarah pian handak milih siapa, tasarah pian. Rabu 14 Februari, sebagai warga negara Indonesia yang baik, Anda gunakan hak suara Anda. Jangan kada mamilih, 5 tahun sakali nyucuk. Rugi kada mamilih. Ulun bingung guru ai ja, siapa nang dicucuk, takuni hati pian. Mun pian pang guru umpat siapa, ulun umpat bini. Masalah manyucuk hari Rabu kaina dulu, nah iya nyucuk nah ada hulu. Nah hari Rabu tuh kaina dulu. Nah, tasarah pian ai, hati nurani pian handak nyucuk siapa, kaitu. Gunakan hati nurani pian. Nah, Rhoma Irama sudah mamadahi kita, stop, jar Rhoma Irama. Perdebatan stop, permusuhan stop. Berani lagi, stop pang sudah. Nah, kaya itu toh. Ayo kita saling akur, jar Rhoma Irama. Adakah saling akur? Jangan kita saling benci, jangan kita saling dengki. Nah, itu tuh dipadahi sidin dalam lagu. Bagus lagu sidin. Bagus lagu sidin. Indonesia ini harus bersatu walaupun beda-beda bangsa apa, beda-beda suku, beda-beda pilihan, ya tetap bersatu. Berapa ratus juta jiwa tetap bersatu. Itulah Indonesia. Rhoma Irama sudah memadahi. Jaka wahini tuh berapa yo lah penduduk Indonesia nih? Berapa? Dua setengah, 250 juta jiwa penduduk Indonesia. Deng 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 deng. Terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Han, ada Banjar, ada Dayak, Sunda, Batak, Kalua, dan banyak lagi yang lainnya. Udah, udah, nih Kalua seorang menambahi. Kaya itu tuh pang. Bagus lagu Rhoma Irama, masya Allah, masya Allah lagu-lagu sidin. Bagus banar. Ulun paling katuju lagu ciptaan Rhoma Irama tuh Camelia. Katuju banar ulun lagu Camelia tuh. Lagu Camelia tuh bentuk perhatian seorang laki-laki kepada seorang wanita yang ia cintai. Kaya itu. Oh, sungguh takkan kubiarkan yang berani menjamahmu. Kan kupertaruhkan jiwa ragaku. Ku tak rela orang lain bila menyentuh tubuhmu. Apa sambungannya, yo? Karena engkaulah suka dukaku, Camelia, Camelia. Oh, kaya itu. Asik lagunya, sitil musiknya. Hakun, aku hakun lagu Camelia daripada nang sitil musiknya ja. Teng deng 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 deng. Tatawa si Utuh nih. Anang, Anang. Napa nang bila nang musik itu napa nang? Lalu kuminannya banyak kaya nang leh, tumbukakan ulun ka surga guru aja. Mauk banar. Minta tumbuk ka surga, nyaman lah ka surga tu batumbuk. Nyaman ka surga tu bakandaraan capat. Ya lah, batumbuk kada nyaman. Macam-macam kuminannya, minta banyu pian guru, jar. Minta tiupakan pian guru, apa-apakah. Apalagi bibinian mangomen, aduh hai, camuh kukuminan, lanji-lanji sakalinya bibinian kukuminannya. Anuakan ulun guru, jar. Han, handak minta anuakan wan guru kaya apa? Ya Allah. Ting ding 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 ding. Setel musiknya jar. Kaya itu tak bubuhannya. Kanakan wahini ya rame banar inya. Ulun ni kadada bisi TikTok, cuma ulun selalu memantau TikTok. Baisi kadada, ulun dada bisi. No Facebook, no Instagram, no TikTok, no, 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 semuanya. Ulun kada bisi, tapi ulun mantau, mantau perkembangan zaman. Ternyata yang selalu FYP di beranda TikTok, ya itulah. Teng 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 teng. Musiknya tuh terngiang-ngiang di talinga. Pokoknya bila dangar musiknya tuh kada lain lah, terbayang langsung tumbukakan ulun ke surga guru. Allahu Akbar. Kaya itu pang sudah wayah ini. Nah, jadi orang-orang bahari itu susah mempertahankan keimanan. Nah, sekarang balik kepada kita. Zaman kita wayah ini mempertahankan keimanan itu susah apa kada? Mungkin risikonya tidak seberat orang bahari yang harus bertaruh nyawa, nang harus mempertaruhkan diri dengan kematian. Kada itu. Tapi risiko mempertahankan keimanan zaman sekarang sangat berat, walaupun tidak seberat orang bahari. Kenapa beratnya wayah ini? Karena banyak antek-antek dajjal sudah keluar mendekati kiamat. Ini nang maulah iman kita ni lemah, bahkan tergoda. Ampun maaf, kita rata-rata baisi antek-antek dajjal. Rata-rata. Ulun handak batakon nah. Ini ulahan siapa? Siapa nang maulah nih? Kita kah nang maulah, urang kah? Urang lah. Kita kada bisa maadun. Urang nang maulah nih. Lalu nang maulah ini siapa? Apa tujuannya maulah itu? Satu sisi, tujuan ini bagus. Karena di satu sisi, ini membantu dan menolong memudahkan kehidupan kita. Bavideo call dengan keluarga nang di Makkah, nyaman. Batelponan dengan nang jauh, nyaman. Mengirim pesan, nyaman. Melihat berita-berita macam-macam, nyaman. Semuanya nyaman. Tapi ingat, efek negatif ini pun ada. Efek negatifnya ada loh. Kalau ini diletakkan dalam kantong sini, efek negatifnya ada. Jantung kita bisa bersentuhan langsung dengan radiasi. Hati-hati, jantung bisa kena hantamnya. Satu, handak guring, kita maandak di higa awak kita, radiasinya kuat jua. Hati-hati. Habis itu, maandak ini di jok sepeda motor, kada bamatian, bisa meledak. Oke, itu yang dohir-dohirnya. Sekarang di dalam sini, ini macam-macam ada. Nang baik ada, nang nyanyuk ada. Bila sudah kita tabuka dengan nang nyanyuk-nyanyuk, hujan kah? Banyu ha. Benaung, Cil ai, benaung, benaung. Sedikit gi ampih ai nah. Mana banyunya dari talihat? Oh, ganal. Ya, mudahan kabul hajat barataan. Barakat hujan nang turun, mudahan kita kabul hajat, salamat dunia, salamat akhirat. Mudahan hidup kita babarkat, anak cucu kita sukses dunia akhirat. Pun. Kanapa, Bu? Badiri. Urang handak ampih, suruh-suruh badiri. Nah, di dalam sini nah, antik-antiknya macam-macam di sini. Ini bisa di dalam sini ada film-film nang kada baik, ada tampilan-tampilan nang kada baik. Nyanyuk pian jadinya. Nang mempertahankan keimanan ni susahnya minta ampun di akhir zaman. Sehingga gara-gara pengaruh ini, gara-gara pengaruh ini nih, akhirnya kaya ampun maaf, perzinahan bisa tersebar di mana-mana. Perzinahan itu dengan mudahnya bisa diakses lewat HP. Ada orang artinya nang membuka pribadi lewat HP. Membuka ini, ini. Ada bibinian nang menawarkan dirinya lewat HP. Ini handak kah nah anu 600 ribu, ini handak kah 400 ribu, ini handak kah 10 ribu. Ah, ada lah nang 10 ribu. Ada ai, barangnya manggarahang. Han, kaya itu pian. Perzinahan wayahini tabuka, tabuka lebar. Padahal Nabi mengatakan apa? "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min." Kada pacang urang tu bazina mun imannya masih ada. Sedangkan ini terbuka lebar. Nah, maka mempertahankan keimanan di akhir zaman ini sangat susah. Uyuh, lapah, mau mempertahankan keimanan. Nah, sehingga uyuhnya perjuangan kita mempertahankan keimanan di akhir zaman ini memang tidak seuyuh urang bahari, tapi walaupun kita kada seuyuh urang bahari, ekstra ketat kita menjaga. Kita khawatir kalau pina kita wafat dalam keadaan su'ul khatimah. Gara-gara iman kita kada kuat. Nah, maka dari itu kita berharap selalu hadir di majelis taklim, hadir di mana-mana orang baamaliyah, hadir di mana-mana orang melakukan amal kebaikan. Di mana ada kesempatan kita berbuat baik, kita lakukan kebaikan. Tujuannya apa? Kita berharap kita ni mudahan mati husnul khatimah. Matinya jadi orang baik. Wayah ini kita baik, mati belum tentu pasti baik. Wayah ini kita jahat, mati belum tentu jua jahat. Bisa jadi dibolak-balik oleh Allah Ta'ala. Nah, makanya kita selalu dan selalu mengambil berkat supaya kita tuh mati baik. Supaya kita mati baik dimapa? Rancak-rancak kita manguya, mempelajari kisah orang-orang baik, mandangari riwayat hidup Abah Guru Sakumpul, nang kaya apa sidin lagi hidup, nang kaya apa sidin baamalan, nang kaya apa sidin istiqomahnya, nang kaya apa sidin baguru, sehingga barakat itu sidin husnul khatimah matinya, wafat membawa kesuksesan. Murid-murid beliau begitu juga, seperti yang baru wafat seminggu yang lalu, Abah Guru Danau, sukses berkat dididik oleh Abah Guru Sakumpul. Abah Guru Danau sampai akhir hayatnya mengucap Allah, Allah. Dokter, dokter yang menangani beliau itu kawan ulun. Beliau mengatakan, Abah itu waktu sudah kada sadar lagi, lidah sidin masih bergerak membaca Allah, Allah, Allah. Sampai jam 4.30 hari Jumat, menghembuskan napas terakhir. Wafat hari Jumat, sa'atun Fatimiyah, Di saat-saat Siti Fatimah munajat kepada Allah, di situ wafatnya Abah Guru Danau. Sukses, husnul khatimah beliau. Berkat siapa? Berkat didikan paguruan sidin. Maka Abah Guru Danau ni banyak banar hihiripannya lawan Abah Guru. Yalah, Abah Guru Sakumpul banyak maislamakan urang. Abah Guru Danau ribuan maislamakan urang. Abah Guru Sakumpul sugih, Guru Danau sugih. Bah, rumah sidin banyak, ulin sabukuan mulai di muka sampai ka dapur. Mobilnya mewah-mewah. Hen, duitnya banyak. Amasnya 32 kilo. Bujuran, sidin jua nyambat ka kami. Ulun kada tahu jua, tu sama melihat jua, cuma sidin nyambat 32 kilo jar sidin bisi amas. Bayangkan pian banyaknya bisi amas. Ada lah, Bu, bisi amas 32 kilo? Nah, ada sajanggut hundang kita lapah leh. Sidin 32 kilo. Balum lagi sarang burung, Bu eh. Sarang burung banyak banar. Isinya tu lah banyak banar. Makanya sidin tu, masya Allah, urangnya ikhlas. Sidin nang banyak memberi, sidin kada mau dibari, sidin nang banyak memberi. Kaya itu sidin. Masya Allah banar kaya itu. Jejak-jejak ulama seperti itu, itu nah kita kaji. Kita mengisahkan kisah bubuhan sidin, oh jadi pelajaran gasan kita. Iman kita tambah kuat, iman kita tambah baik. Terus kita nih mempelajari supaya kita nih kawa meniru sidin sedikit-sedikit. Kada kawa pang menuruti sidin barataan. Kawa lagi kira pian menuruti nang kaya Guru Danau tu, kawa lah. Sidin bulik bacaramah tu kadang-kadang jam 1, jam 2 sampai ka rumah. Guring satumat, nya sidin tu guring dipijati nah oleh khadam. Kada mau guring bila kada dipijat. Pijat kiri kanan. Khadam tu kiri kanan. Bapasan tu, bila handak guring tu bapasan. Garak aku kena lah jam 3 atau setengah 4. Padahal anak murid ni napa? Kasian melihat sidin. Hanyar datang bacaramah minta garak. Babaya sidin taguring kaitu nah takalap. Digarak dah, "Bah, bah, bah, bangun. Jam 3 dah ari. Bangun tu manahajud." Orangnya sudah garing, uyuh, lapah, sakit, tetap istiqomah tahajud tiap malam. Bayangkan gitu. Kada kawa kita nang kaitu. Sidin kaitu, bulik bacaramah jam 2, jam 3 bangun. Coba bayangkan lapahnya, uyuhnya. Kada digarak sariki sidin. Coba pian kada manggarak. Sidin kada tabangun, kada digarak oleh khadam, habis dimamai. "Napa ikam kada mambanguni aku? Napa ikam kada manggarak aku? Aku handak manahajud, aku handak mandoakan anak murid." Sariki sidin. Kaya itu tuh. Itu akhlak mereka. Nah, kita ni manyambat banar ai nyaman. Nuruti lapah tuh. Awak wagas, awak sehat, tahajud kada. Kuler kita nih, guring malandau. Ya lah, ada nang saban hari duha bakunut. Paham lah duha bakunut? Berarti sumbahyang subuhnya mangqadha. Hen, duha bakunut. Kira kuitan sumbahyang duha. Sakalinya rakaat kedua, Allahumma hdina fiman hadait. Nah, jar kuitan camuh. Ditakuni, "Napa toh tadi?" "Kunut nazilah, Ma ai," jar. Mbah, jurang. Kunut nazilah nang apa? Sumbahyang subuh malandau. Nah, kaya itu tuh kita wahini. Nah, makanya banyaki mangisah-ngisahkan orang saleh, mendangari kisah-kisah bubuhan sidin supaya iman kita tambah kuat. Sama kita mengkaji kisah Nabi Muhammad, mengkaji kisah Nabi Muhammad supaya iman kita tambah kuat. Nah, itu tuh. Nah, jadi pelajaran yang kita ambil malam hari ini, pelajaran dari keluarga Masyitoh yang kuat imannya, mempertahankan keimanan sampai akhir hayat, kita pun belajar, kita supaya lagi hidup ini kita pertahankan keimanan kita, godaan apapun jangan sampai iman kita rontok. Sampai akhir hayat kita pertahankan, mudah-mudahan Allah menolongi kita sabarataan. Ah, dintu tah. Apa namanya, hinggan sini gin nang disampaikan, ampihan nih lagi. Nah, itu di depan sana, ibu-ibu, ulun ada membawa foto. Pian yang berkenan handak membeli, silahkan, ada di luar sana. Itu foto resmi cetakan majelis kami, duitnya digunakan untuk operasional majelis kami. Ada di depan sana. Gambar ulun ja pang, ulun kada menjual gambar urang, gambar sorang jua ai. Urang haja menjual gambar sorang, masa sorang kada boleh jual gambar sorang? Jual gambarnya haja, urangnya kada dijual pang. Kada kawa dijual urangnya. Urangnya sudah ada yang punya. Kiu, kiu. Cukurukuk. Kan kaya itu tuh. Jadi itu ada di apa, di muka sana aja. Hingga di sinilah nah ulun sampaikan, ulun minta rela. Tangah 12 sudah parak nah, kada karasaan. Bulik-bulik nih, bulik langsung aja imbah nih, handak guring. Isuknya subuh di kaliukan pulang, kena lapah pulang kada guring. Istirahat itu perlu loh, Bu. Ulun seminggu yang lalu opname loh di rumah sakit. Nah, pian kira ulun sehat tarus kah? Ulun gin bisa sakit, tapi ulun bersyukur sakit karena kada sama wan Fir'aun. Fir'aun kada bisa garing inya. Ya, opname ulun di rumah sakit seminggu yang lalu, semuanya batal jadwal. Berapa, 20 lebih titik jadwal dibatalkan semuaan karena ulun sakit, kada kawa baapa-apa. Infus itu ada yang sehari dua biji infus. Sehari diinfus terus. Kena kana panas, mendatang panas banar. Bila takana menggigil, menggigil kedinginan. Hin, lapah pian, uyuh penyakitnya. Napakah penyakitnya, wallahu alam. Napakah tatambanya? Ditambai ya bagamatan oleh dokter. Ini, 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 jar dokter, tatambanya. Nah, itu sampai ulun dihabarakan koma, tahulah. Dihabarakan koma, Guru Yanur jar koma. Koma tu masuk ruang ICU. Nang titit, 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 titit. Inya bajalan. Bila mau babunyi, tit, mati itu berarti orangnya. Itu di ruang ICU ada gegempangan. Di ruang ICU orang mahabarakan. Ah, bapala banar jurang habar. Nah, makanya buai bila ada habar tu jangan langsung taguk. Bila ada habar tu dicek bujur-bujur. Loko ai kena ada orang mahabarakan macam-macam, dicek dulu. Jangan asal-asal taguk kaya itu nah. Mungkin sedikit lah ulun sampaikan, ulun minta rela nah, mau ada salah ada khilaf, mudahan nah hadir barataan panjang umur, sehat afiat, kabul barataan hajat, kita barataan hidup beberkat, mencari rajaki nyaman, kada tapi lapah, mudahan semuanya beberkat, kita hidup salamat dunia, salamat akhirat. Bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bihurmati hadha syahr al-mubarak, wa bibarakati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.